Mandisi. Oh Thixo wemvula. Mandisi. Umntana mfana. Mandisi. Oh, sinefiva. Mama singxola fondini. Ndiyanetha fondini, ufuna ntoni wena apha? Mandisi. Kavule tshomi kuyabanda. Oh hayi Thixo mayivule kunale umbrella. Mandisi. Yho. Hayi sana. Yes, sis. Hey, abantwana aba. Yes, sis. Ufuna ntoni apha? Ufuna ntoni kunetha fondini? Andikubizanga. Ufuna ntoni apha? Fondini yintoni bra ude Mandisi ufike ngicela ndingakubiza? uvule bra, ngicela uvule bomi bakhe kuyabanda Ngxola phandle. fondini, intle nabantu apha wena. Ntoni? Ngoku ngicela uvule kaloku. Fondini. Kuyabanda brana. Tshomi, awuboni imvula itheni imozulu kuwe? Bra kuthiwa Awuyibonanga imvula izophela nge-11, zohamba nge-11 jonga. Hayi fondini, iambrela nempahla ndihleli nomakhulu wam apha fondini. Bra bra ndiyacela bra ngicela uvule. Heyi, Masingabe sixoxa brana. Umakhulu wam apho ndibambele. Ngoku. Efondini. Ah, man up Mandisi. Man up ngoba uzizele kum ndingakubizanga. Funeka ndandibizwe dani, funeka ndandibizwe. Bra, uphethe isuitcase. Andizukwazi, ndicela uvule, ndicela uvule. Wena awoyiki amanzi labaleka bonodudulwa ngamanzi. We can't debate kuyanetha. Yho hayi. Efondini andiyifuni into uyenzayo, suzizela apha wena. Funeka ndandibizwe ngoku mna. Bra, Ayizukwazi kaloku. uze holiday yini ngoku apha? Ndicela ukuza mos ndize ulwesihlanu mgqibela cawa. Hayi fondini. Hayi ngicela uvule, hayi uthi uzawuhamba nge-11. Kuyabanda. Hayi sana nabo mkhutshulwa banamhlanje. I-storm ne-flood ziphela nge-11. Baby, kutheni wena ungumkhutshulwa ngoku? Kutheni uyimo yezulu? Nibuya ngicinga mos. Andicingi fondini, funeka ndikubize.